ndinganxiba le suti, ndinganxiba ibhanti ndihambe ndofeba. Ndisentliziyweni. Haleluya. Uthi uThixo andijonge ngokwendlela abantu abajonga ngayo. Ngoba thina sike sibabona abantu sithi uphostile bishop mfundisi sibabize ngamagama amnandi, kanti uThixo lo mntu ke umcelisile emehlweni wakhe. Ithi iBhayibhile apha sifunda khona oonyana baka-Eli bathatha ityeya baya nayo emfazweni bayolwa. Xa besilwa ithi iBhayibhile yathathwa ityeya kaThixo. Ngexesha kuthathwa ityeya kaThixo kwakunomama owayekhulelwe omnye wenyana baka-Eli. Ithi iBhayibhile kwafika umbiko ba-Eli kuthiwa ityeya kaJehova ithathiwe. Okokuqala bathi oonyana bakho Eli bafile. Kwabe sekuthiwa ityeya kaThixo nayo ithathiwe. Ithi iBhayibhile u-Eli wawe waphula intambo wafa. Emveni koba eve ubona ityeya ithathiwe ingase ngafuna uhambo nabantu. Kakuthi into kaThixo imkile. Athi it's better to die than to live apho into kaThixo ingasekhoyo. Unga-enjoy uhlala endaweni ngoba into kaThixo ayisekho. Ungafuni ukuhlala uqhubeleke kwizweni yokholwa but into kaThixo ingasekho ithathiwe. Because into kaThixo asiyihlali ngokushumayela, asiyihlali ngokuhlabelela, asiyihlali ngokuprofetha, asiyihlali ngokuthandaza kakhulu but let ubonakale nge-holiness. Haleluya. Ithi iBhayibhile lo ukhulelweyo wazala before time. Wathi igama lalo mntwana ngu-Ichabod. Igama elithi Ichabod lithetha ukuthi inkazimulo kaJehova ayisekho. Hayi bathandekayo, ave kubuhlungu ukuzalwa ka-Ichabod. Sengathi kwixesha esiphila kuyo kukhona Ichabod abazelweyo bazalwa ngexesha sesilanda umlando. Ootata uBhengu babesenza kanje, ootata uNgidi babesenza kanje, kanti inkazimulo kaJehova ayisekho. Kodwa sizothi generation of Ichabod